Loko va shukara blesa Mutsho zori wani warfara spina rakora shila blesa kubona zori ngeno bukati shangola shuru kora chitor shila blesa kubona zori pa kutibzo zoni mbraza shuki zladzi kubona zdadzo nemanda kumar kora blesa ngeno kavundula shu la Free State rara blesa nane pala kavundula shu la Gauteng zislamvura zikubona zikobvela phanda ngauralo ne rakora shila blesa na ngeno kavundula shu la KwaZulu Natal na kavundula shu la Eastern Cape ne pala zikubona zikodivela phanda naona one mahada kora belwa shitwa kora shila blesa ne pala ne bakobona hotingwa ngambara watada bakotibzo zwa uri kubona na mbraza zdadzo chikona none zidnemanda ndimbura za mithatabo musirikora blesa rikogonya na kavundu la Mpumalanga petse ari chitwa por shabesa othoni bakubona hotingwa ngambara mutsuku vundu ni lasho ne pala la Northern Cape rikora shabesa na bungo bupa vundu la shangeno la Eastern Cape na vundu ni lasho la Western Cape bakotibzo to bana khona za milo ya daga petse ari kutwa por shabesa kavundu la Gauteng zine bakotibzo zone ndi Mutsho ne khawo wakubona litoba ushikoroshora sezumbura za chidoba zichikona Springs 26 degrees rara blesa pala Bronco Spruit na hone ndi 26 degrees rikotwa por shabesa ne pala rikotwa por shabesa kavundu lasho la Limpopo zine bakotibzo zone ndizo ndi Mutsho ne khawo ambara nga makole wambara ngamvura pito pambana rara besa pala Giani 30 degrees abona uchikopisa buku mana pala burwa nga 32 degrees riko toa pori shabesa riko vera pandanga raro kavundu la shane pala la Mpumalanga zine bakotibza zone ndizo rutopisa pala sikukuza nga 33 degrees pedzini Mutsho na komona rakhawo uchidoba wambarerwa ngamvura pito pambana Carolina 23 degrees rara besa na pala Middleburg na one dobeka 25 degrees abona uchidoba mvura za chizodne amanda nga raro kavundu la KwaZulu Natal na hono kubona riko besa ngamanda buponi abakapendera shanga shukubona doba odzika una makole pedzu kubona mvura za chidadzi chikuna nga 29 degrees pala Pietermaritzburg rara besa na pala Vryheid na kubona temperature doba dzibukati nga 25 degrees riko toa por shabesa kavundu la Eastern Cape hono kubona mvura za chidoba dzichikuna peto pambana pedzi ukubona chidopisa bukuma Somerset East 40 degrees rambe do chikopisa bukuma na pala Maletswa nga 30 degrees riko toa por shabesa na pala kavundu la shiriko pira panda kavundu la Western Cape oni bakotibzo zordo dibana pala mvura pana pala pedzi temperature kubona dzintabu kuma pala Beaufort West nga 38 degrees pala Glen William 30 degrees Mutsho wa makole hane pala arothora pala Cape Hagas nga 25 degrees rato aprara besa na kavundula Northern Cape nono kubona chitodiba hushkopisa kuma khona dzeo dzamilo ya dakani pala bakotsibudziwa Calvinia 33 degrees rabvera phanda nga utoralo rikutoa porichira besa ne pala kavundu lashu la Free State zine bakotsibuzwa zone ndizo ndi Mutsho na kubona chitobo chikoroshora kawo Mutsho wa mvura rishapsa pitunga ne pala Frankfurt na hone 26 degrees rato rara besa pala Welcome na hone rishira besa kubona ika 28 degrees rishitoa porichira besa na kavundu la Northwest na kubona chitodiba hushkopisa pedzi mvura zashu zikubona dzichiko una pedzi riko vera phanda ngatoro bakhanne mkolo wa matsira ndiri mati kwana kuti